Kolejna akcja, teraz w lewo i wajcha. Jedziemy jak na lodzie. Teraz znowu się uda. Wajcha w prawo. I teraz w lewo. A z gliny dostałem! Brawo. Rydzą śmierdzi, ale dobre, jest okej. Teraz? Co? Nagrywaj. Dzioma, trzymaj się. Jeden kierowca, drugi. Z gośćmi RMF Extra, wracamy po faktach. O tym razie jest 14, trzeba skoczyć. Wyniosła frekwencja w Polsce do 12 podczas wyborów do Parlamentu Europejskiego, informuje Państwowa Komisja Wyborcza. Robert Kubica ruszy z 5. linii już za moment początek wyścigu Formuły 1 o Grand Prix Turcji. Potężna demonstracja rowerzystów w centrum Berlina. Czego się domagają? O tym w relacji naszej korespondentki. Fakty zaczynamy jednak od informacji z Przemyśla na Podkarpaciu. Miał być pit stop, ale dobra. Zostało zabrane 10 osób, gdy silny wiatr przewrócił 2 namioty wojskowe na stadionie Polonii. Obrażenia nie są groźne, mimo to pogotowie do szpitala zabrało 6 osób, w tym dziecko. Ranni to osoby biorące udział w festynie z okazji Dnia Dziecka. Zerwał się bardzo mocny